Саха сирэ информационнай биэрии сахалыы таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн. Уус Майылуһун Югоренок бөһүөлэгэр хочуолунайга баһаар таҕыста. Манна нэһилиэк таһымыгар ыксаллаах балаһыанньа биллэрилиннэ. Бэстээхэ транспортнай техникумҥа саха тылын кэскилигэр туһуламмыт семинар үлэлиир. Дархан Уус быыстапка тохсус төгүлүн кыттааччыларын көрүстэ Дьокуускайга бастыҥ уустары ааттаатылар. Бөрүн түн 1 час 4-5 мүнүүтэҕэ Уус Майа улууһун Югоренок бөһүөлэгэр хочуолунайга баһаар таҕыста. Бу дуэт уонна Дражник көмүс хостуур артыал хочуолунайа буолар. Баһаар хочуолунайга сыста тутуллубут саппаас источник дьиэтигэр таҕыста. Оборудование эмсэҕэлээбэтэх. Уот умулларыыга бөһүөлэктээҕи баһаарынай чаас массыыната уонна Солнечнай бөһүөлэктэн эбии массыына кэлэн үлэлииллэр. Билигин тоҥуу тахсыбатын инниттэн ууну эргитэр насостары холбуур үлэ ыытыллар. Хочуолунай элбэх квартиралаах сэттэ дьиэни, бөһүөлэк дьаһалтатын, почтаны, маҕаһыыны сылааһынан хааччыйар. Югоренокка билигин салгын температурата 32 градус тымныы. Маны нэһилиэк таһымыгар ыксаллаах балаһыанньа биллэрилиннэ. Оттон республикатааҕы ыксаллаах Быһыы-майгы министиэрстибэтин сүрүн управлениетыгар оперативнай ыстаап тэрилиннэ. Дьокуускайга бастакы вице-премьер Алексей Колодезников салайааччылаах тустаах хамыыһыйа мунньаҕа буолла. Россиятааҕы доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтэ бөһүөлэктэргэ аһыы утаҕы утарар бырайыак өйүөҕэ. Бүгүҥҥү туругунан республика үрдүнэн 162 нэһилиэк аһыы утахтан аккаастанан олорор. Ааспыт сыллары кытта тэҥнээтэххэ, арыгы содулуттан суорума суолланыы Саха сиригэр 20% аҕыйаабыт. Тустаах салалта бу хамсааһыны күүһүрдэр инниттэн арыгыта суох уруу, трезвость в лицах диэн бырайыактары тэрийэр. Маны таһынан аһыы утаҕынан көҥүлэ суох эргэниини суох оҥорорго Ис дьыала министиэрстибэтэ эмиэ үлэ ыытар. Билигин ити быраабыланы кэспиттэр 35 тыһыынча солкуобай ыстараап төлүүллэр. Уонна мин санаабар холобура бу манна өссө төгүл бу нэһилиэнньэ кыттыһыыта наада. Билигин хокуоннар барыта ити кыра бизнеһи харыстааһын диэн ол түмүгэр буоллаҕына биһиги бу именно нэһилиэнньэ бэйэтэ билигин холобура нэһилиэктэргэ эн көрдөххө сүрдээх активнайдар арыгы бобуллубут нэһилиэктэригэр холобура точка эҥин баар буоллаҕына сүрдээн этэллэр онон холобура билигин федеральный центр иннэ эмиэ күүстээх хайысханы ылла. Эдьигээн улууһун ураты харыстанар Линдэ диэн резерватыгар 38 кыыл табаны көҥүлэ суох бултаабыттарын быһаардылар. Олохтоох айылҕа харыстабылын инспекцията уонна ис дьыала уорганын үлэһиттэрэ быһаарбытынан, булчуттар Эдьигээн улууһун олохтоохторо общинаҕа киирэллэр эбит. Кыыл табаҕа көҥүллээхтэр эрээри резервакка бултуурга бырааптара суоҕа бэлиэтэннэ. Быһа холоон 2 миллион солкуобай хоромньу тахсыбыт, биир табаҕа ортотунан 75 тыһыынча солкуобай ыстараап көрүллэр. Билигин дьыала силиэстийэлэнэр, өскөтүн сокуоннайа суох бултааһыннара дакаастаннаҕына, холуобунай дьыала тэриллиэҕэ. Процессуальная проверка бара турар. Ол түмүгүнэн или уголовное дело көбүтүллүөхтээх, или если бурдура суох буоллаҕына отказной постановление об отказе возбуждения уголовное дело тахсан сөп. Олунньу 12 күнүттэн хаҥа методика уларыйа киирдэ. Билим була кыл таба хорумдьутугар икки төгүл улаатта, 30 тыһыынча буолла. Соответственно, дьиҥинэн бу хаҥа методиканан аахпыппыт эбит буоллар, 5 миллионтан тахса хорумньу оҥоһуллубут буолуо этэ. Оттон Эдьигээн оройуонун Бэстээх нэһилиэгэр урукку сылларга элбэх ыал сүөһү ииттэн олорбута. Кэлин уларыйыы-тэлэрийии буолан, сүөһүнү тутар дьон аҕыйаан, билигин икки эрэ ыалга хороҕор муостаах бар. Олортон биирдэстэринэн отучча сыл сүөһү иитиитинэн дьарыктанар Николаевтар дьиэ кэргэн буолар. Дьиэ кэргэн баһылыга Геннадий Михайлович тутан турар хороҕор муостааҕын, сылгытын ааттарынан ыҥыран дьиэтээҕи кыылларын тустарынан киэн тутта кэпсиир. Түөрт атахтаахтар иччилэрин куолаһан истэн, үөрэн чолос гына түһэллэр, оттон хаһаайын от биэрэн сүөһүлэрин аһатар. Ыал аҕата уолаттарынаан илии күүһүнэн оттоон, кыһыҥҥы өттүгэр бураан көлөнөн отторун тиэнэн, быйылгы кыстыктарын этэҥҥэ туораан эрэллэрин бэлиэтиир. Маны сэргэ Николаевтар община тэринэн балыкка-булка сылдьаллар, хапкаан ииттинэллэр. Быйыл сэттэ туона курдук ыллыбыттар. Наһаа харчылык иэтэммит отон аччаата ти. Бу тиэллибэххэ турар, дигинэ от баар. От оттон иһин хаачыстыбата үчүгэй. Даччаан эрэр, онон Бүлүүттэн бу бэтэрээ чугастыы хаантан ылар буоллум. Биэс урулуону, ону администрацията тиийиитигэр көмөлөһүөх буолта. Николаевтар икки сыллааҕыта Туймаада ФАПК бырыһыана суох кредитигэр тиксэн, саҥа дьиэ туттан киирбиттэрэ. Геннадий Михайлович уолаттарын кытта мас кэрдэн киллэрэн, көндөйүн тутан, ылбыт үптэринэн дьиэ ис үлэтин ититэр ситими тардыыга туһаммыттар. Отделкатын иһин бүтэрэн 16 сыллаах күһүнүгэр киирбиппит. Сылтан орто. Ото боростуой котел атыылаһан отопление тартаран. Киирэн олоробут. Бу устурууһунан, устуруустааһын бу куругулаагынан тутуу. Бу маны бу бэйэм пилорама атласпытын 116 тыһыынчаҕа дружба, онон өһүөлэрин бысталаан бу. Хаптаан атласпыппыт, онтон тахса куб уонна бу отоплениебытын уонна тугу лаахпыт, тойбут электроборудованиебыт барыта онно киирбит. Ол иһигэр киирэн хата хапсыбыта. Вера, Геннадий Николаевтар төһө да бочуоттаах сынньалаҥҥа олордоллор, сүөһү иитиитинэн дьарыгыран, сайыҥҥы өттүгэр сүөгэйдээн, кыһынын үүттэрин тоҥорон эргинэллэр, эдэр дьоҥҥо үтүө холобурунан буолаллар. Мария Аполлонова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн. Бүгүн үөрэх министрин солбуйааччы Федосия Габышева Лара Бэстээххэ транспортнай техникумҥа ыытыллар төгүрүк остуолга кытынна. Тэрээһин сүрүн соругунан үөрэх кыһатыгар саха тылын киллэрии буолар. Сиһилии Любовь Васильева иһитиннэрэр. Сөбө биирис үйэҕэ ийэ тыл күүһэ диэн төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр анаммыт тэрээһини Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээҕэр баар суол техникумугар саҕаланна. Манна республика бары улууһуттан саха тылын учууталлара, преподавателлэрэ, иитээччилэр, учуонайдар итиэннэ тустаах специалистар муһуннулар. Күнүс тута кыттааччылар билигин үөрэх кыһатыгар төрөөбүт тылы уонна литератураны үөрэтии кыһалҕаларын уонна кэскилин дьүүллэһиэхтэрэ. Итини таһынан ааспыт сылга аан бастакы республикатааҕы саха тылын учууталларын съеһин чэрчитинэн ылыныллыбыт резолюция олохтонуутун туох ситэ туола илигин ырытыахтара уонна бүгүҥҥү тэрээһин чэрчитинэн эбиэт кэнниттэн саха тылын үөрэтии концепциятын дьүүллэһиэхтэрэ. Эбэҥки тылын уонна үйэлээх үгэһин үүнэр көлүөнэҕэ иҥэрии, тарҕатыы. Итинник соруктаах тэрээһин өрөбүл күннэргэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр буолан ааста. Көрсүһүү төрөөбүт тыл, сурук-бичик декадатын иитинэн төрдүс сылын ыытыллар. Тэрээһин кэмигэр эбэҥки тылынан хоһоон ааҕытыгар оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо куонкурус буолла. Маны тэҥэ саҥа тахсыбыт кинигэлэри билиһиннэрдилэр, эбэҥки историятыгар олоҕурбут инсценировкалары көрдөрдүлэр, норуот ырыаларын толордулар. И будут тогда люди любоваться, смотря на них. Эбэҥкили икки эрэ нэһилиэк билэллэр. Өлүөхмэҕэ Тээнэ диэн нэһилиэккэ уонна Нерюнгринскай райоҥҥа Иенгра. Ону ити икки эрэ нэһилиэккэ билэллэр. А так дьигинэн эбэҥкилэр 11 райоҥҥа олороллор. Дьигинэн оскуолаҕа, детсадка эҥин уже үчүгэй баайта күөрэтиэхтэрин наада даҕаны, ону учууталлар тиийбэттэр. Үчүгэй пособие да суох быһыылаах, онон энтузиастар эрэ үчүгэйдик хамсаталлар итини. Маны сэргэ өрөбүл күннэргэ Саха сирин бастыҥ уустара Дьокуускайга муһуннулар. Дархан уус көрүү түһүлгэни быйыл тохсус төгүлүн ыыттылар. Бу сырыыга ыраах Өлөөнтөн тиийэ барыта биэһэнтэн тахса маастар кэллэ. Саха ууһа былыр-былыргыттан тимири уһааран, сытыы быһаҕы охсоро, үтүө үгэс көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн билигин саха быһаҕа аан дойдуга биллэр, үрдүктүк сыаналанар. Быйыл быыстапкаҕа үс хайысханан бастыҥнары быһаардылар. Ол курдук, бастыҥ ас быһаҕын Үөһээ Бүлүүттэн Павел Константинов оҥорбут, дэгиттэр быһаҕы Чурапчыттан Анатолий Константинов охсубут, оттон бастыҥ уус-уран быһах анал бирииһи Тааттаттан Сергей Тарабукин ылла. Булт саха төрүт үгэһэ. Уус Алдан улууһун олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, суруналыыс, 72 саастаах Роман Бережнев кыһыҥҥы айылҕаҕа сылдьан сонордоһон бултуурун, эти-хааны чэбдигирдэр дьарыгым диэн этэр. Сорсуннаах булчут суолунан биһиги устар бөлөхпүт сылдьыста. Бу мууһаннынан муҥхалааһыҥҥа бугатын эдэр эрдэхпиттэн дьарыгырар этим. Иннигинэ бу муҥханы иһин тама табан таҥабын дии саныыбын. Онон дьэ бу балык балыктаан балыктаан баран кэлэ сытар муҥха. Мантан саас кинини курулаан оҥорон ууруохтаахпын. Урукку кэмнэргэ учууталынан, кулууп директорынан, Тулунатааҕы партизан Заболоцкай аатынан совхоз биригэдьииринэн үлэлии сылдьыбыт 72 хаарыгар үктэммит Роман Бережнев билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорон биир сөбүлүүр дьарыгын сылы эргиччи айылҕаҕа сылдьан бултуурун ыһыктыбат, сааһын куска, күһүнүн муҥхаҕа сылдьан байанайа биэрдэр бултуйар. Холобура атырдьахпыт бу маннык атырдьахтаахпыт. Олуур мастар иҥиннэр диэн, күрдьэхтэр диэн муҥханы дьэ биирдии кынакка маннык мастаах элбэх киһи буолан тардыы буолар. Бу көкө диэн баар биһиэнэ мас былыргылыы. Бу мас туттарга удобнай. Билигин тимир көлөнү миинэ сылдьан бултааһын үөдүйдэ диэн этэр сааһырбыт булчут. Маныаха хастыы эмэ күн суоллаан, сонордоон бултуйбутуҥ Байанайтан алгыстаах буолар диэн сүбэлиир. Оккуруутугар массыыналары таттарабара киирэннэр тураллар. Быыкаатык туран онно куһу Кэллэҕинэ таллар, кэлбэтээ мэлийэллэр ордук гынан баран бара аалаллар. Оннук сырыыны сөбүлүүллэр билигин ыччаттар. Бу биһи курдук хааман сиимэн сылдьары сылдьыбаттар. Онон бу мин салгын сии таарыйа диэн кырдьан баран салгыҥҥа наадыйан били руку сылдьарбын суохтаан дьиэҕэ муунтуйаммын дьэ бу тааххапын. Дьигинэн туох да улахан тугу даҕаны барыстанар даҕаны тугу даҕаны улаханы бултуур да туоҕа суох баҕаҥ хоту сылдьаҕын. Бу курдук кыһыҥҥы айылҕа чэбдик салгыныттан күүс-уох ылынан, айылҕалыын алтыһан, байанайдаах булчут төрүт үгэспит ситимин салгыыр. Екатерина Захарова, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Тымныы кыһын кылаана сымнаан, сааскы ылааҥы күннэр чугаһыыллар. Сотору кэминэн сынньалаҥ сирдэр, пааркалар үлэлэрэ саҕаланыа. Ньурба улууһугар быйыл аан маҥнайгытын кыһыҥҥы паарканы арыйарга бэлэмнииллэр. Сиһилии улуустааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит сюжетыгар көрүн. Ньурбаны төрүттээбит удьуорбут Ньурбакаан уолаттарынаан көһөн кэлиитин көрдөрөр муус-уран оҥоһуктар кэчигирэспиттэр. Бу Ньурба улууһун Октябрьскай нэһилиэгин кыталыктаах киэҥ-куоҥ сиригэр Ньурба улууһун баһылыга Алексей Иннокентьев быһаччы сорудаҕынан хас да предприниматель кыттыылаах кыһыҥҥы сынньалаҥ паарката оҥоһулла турар. Хүрүн үлэлэри предприниматель Иванов Валерий Николаевич уонна МУП кытылыктаах оҥоро сылдьаллар уонна тобөҥ өдьөттөн аатырар муус маастардары кэрэ сылдьаллар. Оттон ыал оһоруга диэн нэһилиэнньэ уонна тас сытар улуустарбыт тан кэлэр ыалдьыттарбыт сынньаналлара гараналлаах диэн ол курдук бу кулун тутар муус уттар ыйдарга буолар араас тэрээһиннэр барыта манна буолуохтара диэн былааннаабыппыт. Кыһыҥҥы сынньалаҥ пааркатын кулун тутар ыйга арыйаары үгүс үлэ барар. Манна техникаларынан 6 метр үрдүктээх сырылыыр сири оҥоро сылдьаллар. Маны сэргэ көстүүнү тупсарар, муустан хаартан оҥоһуктары, аан дойдуга биллэ аатырбыт муус оҥоһук маастардара Өҥөлдьөттөн төрүттээх бырааттыылар чочуйа сылдьаллар. Өҥөлдьөлөрбүт, убайдарбынан, дьэ ата билим бэйэм Намҥа олоробун. Бу дьарыгырбыппыт ыраатта. Мин дьарыгырбытым 15 сылтан, 18 сыл. Убайдарым, бырааттарым уонча сыл буоллулар. Ол бу биһиэхэ хобби, сөбүлүүр дьарыккынан дьарыгырар дьол буллаҕа биһиэхэ. Дьол. Халлааммыт тупсан өссө үчүгэй, киһи киириэн баҕарбат. Үлэлии-үлэлии олоробут. Күн уһуур сылыйар кэмигэр кулун тутар ыйтан Ньурбаҕа кыталыктаах киэҥ-куоҥ сиригэр үгүс аттракционнаах, сынньанар, оонньуур, иттэр сирдээх кыһыҥҥы сынньалаҥ паарка үлэтин саҕалыа. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.